No, pero hay otro. ¿Cómo? ¿Dónde? Está en este árbol. Uy, qué miedo. ¡Ay, Pucho! Pucho, le presento una parte del paraíso. ¿Cómo la ves? Uy, está chimba. ¿Ah? Máxima, ¿no? ¿Ah? No, es puta. ¿Ah? Porque van amarrados. Uy, está muy chimba. No, y esas que son alpinistas. Ojo, claro, estaba rodando. Que alpinista. La última paga.